الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. عن عبادة بن الصامت قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Убадат ибн Самит деген сахабасы айтады келечиден, саллаллаху алейхи ва саллама: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار. Ким шагъатлыкъ этсе Аллахны бирлигине, дагъыда шагъатлыкъ этсе Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахны келечиси деб, джаханим отха харам болду ол адам. Муслиман, муъмин болуб, джаханимге харам болду. رواه مسلم. وعن عثمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Усман сахабадан келеди, айтады келечи, саллаллаху алейхи ва саллам: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله. Ким болса да ауушуб кетсе, дуниясын ауушдуруб кетсе, биле эсе, Аллахны бирлигин таный эсе, ийнана эсе, ол адам джаннетге кирликди. رواه مسلم. Муслимден келеди. وعن جابر قال: قال رسول الله. Джабир сахаба айтады, айтды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллама: ثنتان موجبتان. Эки зат борчлудула. قال رجل: يا رسول الله. Биреулен айтды: эй Аллахны келечиси, ما الموجبتان؟ Не затдыла эки борчлу? قال: من مات يشرك بالله شيئا دخل النار. Аллахны келечиси айтды: ёлюб кетсе адам, ауушуб кетсе, Аллахха нёгер, къошакъ къошуб, анга от борч болду. ومن مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Ким болса да ауушуб кетсе, Аллахха къошакъ, нёгер бермегенлей, Аллахны бирлеб, анга да джаннет борч болду. رواه مسلم. وصدق رسول الله فيما قال أو كما قال.